والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان رمضان. Nasa sawadi wajhana wayo Naawuni zom ti niŋ bɔŋɔ di saha o yɛli maa zaa ka niriba pun laɣimmi nimaani Loona din na falam tatimmu munajatun illa wa kad kabada ruhahuma. Allahu akbar. Nyaanya ka nima naan ku daa deei bɛ niriba maa zaa nyɛvuli, ka o deei paɣa maa nyɛvuli ka deei o bia maa nyɛvuli. Ti nya banima. O ni Dagbaŋ o ka o deei nyɛvuli maa deebu maa o ka kabada o ni yɛli Naawuni o deemi o bɛ nyɛvuli maa o nyɛvuli bia maa nyɛvuli maa ka Naawuni shee chaŋ malaka mɔti pun siɣi nimaani saha maa ti deei bɛ nyɛvuya maa niriba ayi maa zaa. Di saha maa ka a baŋ kaman Naawuni o tum o tuma o ni bɔri li shɛm bee ka lala di pa Naawuni o ni tooi tum ŋɔ maa. O ti tum o suhu ka o niŋ o la, ka o shi chaŋ malaka Jibril siɣi maa. Bɛ zaa nyɛvuli di yɛn naala saha yiŋga, din niŋ ŋɔ zaa Naawuni ŋun pun niŋ o ti yɛn niŋmi. Ŋun pun niŋ o yɛn niŋmi, di zuɣu ka ka chaŋ malaka moti ŋɔ pun ʒimi n-guli li ka di ʒɛya ka di be o tooni ka o lihiri li, zaɣ nyɛvuli yɛn naala ŋɔ, zaɣ nyɛvuli yɛn naala ŋɔ, di yi kuli luna gbaai ka ŋun luna o nyɛri zaaha. Dabisi yiŋga maa ka malaka moti siɣira ti deei bɛ nyɛvuya maa nimaani. Ti deeri nyɛvili nimaani Naawuni zom ti nambɔɣu. Naan chɛ ti nyɛla ban yɛn zaŋ o yɛtɔɣa tumdi tuma. Ti yi wum o yɛtɔɣa ti zaŋ tum tuma ka zaŋ di suɣili ni ti ni taba ti banim ma, banim ma, banim ma, banim ma, ti niŋ nimmoo ni banim ma. Sayyidina Ali yɛliya, Wa an Aliyu Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu annahu qala, kuntu jalisan ma'a nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam wa jama'at min as-sahaba iz ata rajulun fa qala assalamu alaykum. Di daa shee ka o daa ʒi o mini Anabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daa beni ni jama'a sahabanima ka do so kana nti niŋ ba sallama ka bɛ sa fa kulna wa alayka salam fa qala ya rasulallah ka o yaa nyini Anabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Naawuni tumo inna Abdullahi ibn Salam yad'uka liyuwaddi'uka Abdullahi ibn Salam booni o ka a kana ka o ti chɛbisa fa innahu maridun o nyɛla ŋun be doro ni wa ala hurujin ila dunya ka di mi nyɛla o pala o hali pala o yɛn yila dunia yaŋ zuɣu. Falamma sami'a zalika kama thumma qala qumu bina nazuru akhana Abdullahi ka o yɛli ba yiɣisimiya ti chaŋ ti kaai ti di ti mabia Abdullahi. Thumma mada alayhi salatu wa salam inda ra'sihi ka ti Daanab Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ka o kana ti zaŋ o zuɣu Qala ya Abdullah, ka ya Abdullah, kul ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ko kana ti yɛla n nyɛ ban kana kana ko dira kunnora ka tumdi ti bɔra annabi ma ni yɛla annabi ni yɛla yɛla Amma ni kana maa, ka kana ŋun ka ti yɛli yɛla maa ka o yɛl o ni o yɛli kalima ŋɔ, a ni ku yɛli kalima ŋɔ ka Naawuni chɛ ka a niŋ katari ka yɛl li ka bahi a naai zaa, a vuhi zaa, Naawuni paya ni ti ti. O ni yɛli maa, ka o lee yɛli ni o tibili ni hal buta falam yakulha, ka o bi tooi yɛli li, ka o kɔŋ yɛli. Salatu wa salam, La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. O ka annabi yɛli yɛltɔɣa ŋɔ, O kana ni salatu wa salam li Bilal, ya Bilal, imdi ila imra'atihi was'alaha ma kana ya'malu zawjuha fi dunya wa ma kana shaghaluha famada Bilal radiyallahu anhu was'alaha an amal zawjiha. Ka o daa ni ka ti gbubi o ka ti gbubi o Bilal ka ti gbubi o paɣa maa tumdi o ni suhuri tumdi ka chɛ o ni Bɛ bi nya ka o nyɛla ŋun be Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ye daajiini maa puuni. Tumdi o tuun maa ka so ŋun nya ka ti paai ka o kɔŋ La ilaha illallah yɛlibu ka Bilal chaŋ ti bɔhi o paɣa. Ka paɣa maa yɛli Bilal ka o yɛli Bilal, Yɛlimaŋli N bi mi o, n bi mi o liiga maa tummi niŋ o amiliya n bi mi o a mi o taraka solata ka o che jiŋli khalfa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam n bi mi o ka o che jiŋli o zana o o o che eh jiŋli zana anabi nyaaŋa puuni zana anabi yɛn baŋ po jiŋli ka o kani mi ayi ka kali zaaha o bela jiŋli puuni o bela anabi nyaaŋa n doli puhiri jiŋli o mi galisi mi na bi gari ka di pala. Wala ma daa lɛbi yɛŋɔ illa tasaddaqa fihi shay'an bi shay'in o tooi zaŋ binshɛɣu m-mali sara. Amaa binshɛɣu ni naɣ nya ka di naan niŋ nyɛ din niŋ kpiɔŋ biɛla zaŋ ti illa anna walidatahu wala radiyatan anhu o ma n-la ka o ma yɛda n-la ka o zuɣu o ma yɛda n-la ka o zuɣu. Fakala alayhi salatu wasalam utuni biha ka o zaŋ o ni maa na fafzama famada Bilal ilayha ka o Bilal chaŋ o ma sani nti yɛli o ajibi nabiyu alayhi salatu wasalam saɣim a ma boli ma ni mini ti boli ni a kana fakala o ma zaŋ Mubal bolo bolo bɛ zo ka a ti boli ma fakala yuslih baynaka wa bayna waladika Abdullah na kana ka o viɛligi a mini a bia Abdullahi sunsuuni. Wa annahu ala khuruji min ad-dunya, o nyɛla ŋun yɛn yi dunia, faqala wa haqqi rasulillahi la anji wa la aj'aluhu hayyan mimma a'zani la dunyahu wa la akhirahu summa imtana'at fa ata biha nabi sallallahu alaihi wasallam ka o naan yɛliya ni o poya ka o naan yɛliya ni Annabi sallallahu alaihi wasallam ni o ku chaŋ N ku chaŋ ka o yɛli Bilal yaa, N ku chaŋ ti n ku chaŋ ti niŋ o chɛ binshɛɣu paŋ o gba. Chuuta shɛli o ni niŋ so kam ka zaɣisi ni o ku chaŋ. Fa ata bihi Nabi sallallahu alaihi wasallam ka Bilal kana Anabi sani nti yɛli Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaman o ni zaɣisi ni o kana shɛm m-bɔŋɔ ka yi yɛl o tɔɣ shɛŋa m-bɔŋɔ. Ka ti daa lahi yɛli ya, Faqala alayhi salatu wa salam, Ya Umar, ya Ali, idhhaba fa'tiyani biha, ka o yɛli ba ni bɛ chaŋ ti zaŋ paɣa maa na. Fadhahaba ilayha falamma dakhala alayha, bɛ chaŋ ti kpe o sani, qala, ayatuha al-ajuz, yaa nyini malinkurili, innahu alayhi salatu wa salam yad'uka, Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam o booni a ni a maa, ka o naan ŋmaligi n-naan doli ba. N kana hatta atat ilayhi na kana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sani fa qala alayhi salatu wassalam ayatuha ajuz ka a ti yeli yaa na yaa mani kurili unzuri ila waladika lemi a bia maa ni be o shɛm o daa nyɛla alladhi binshɛɣu din be o zuɣu falamma nazarat ilayhi qalat inni unzur ka ka o yaa waladi wallahi la aj'alaka fi halli min haqqi la fi dunya wala fi al-akhirah ka o labi yɛli o ni pun yɛli shɛm la ka o labi yɛli man di yɛn chani paŋa dunia ni balle chiyaama balle chiyaama fa qala alayhi salatu wassalam ka ti Daadam Muhammad sallallahu alaihi wasallam yɛli o ti hadith n ma ninkurigu o ti hadith hafillah azza wa jalla waj'alni Ti halli zomma shɛŋa ni din karigi maa ŋɔ maa, ka chɛ m-paŋ, chɛ li paŋ, chɛ li paŋ maa zaa paŋa, ka ka ku yɛli, Wula ka n yɛn chɛ yi taali paŋ? Kaifa aj'aluhu fi halli? Huwa darabani wa taradani min baytihi li ajli imra'atahu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Naawuni zom ti nambɔɣu. Alhaali ka o niŋ la ka o karima yii ka o ka o dina ka o o nima ka karima o nima ka di nyɛla din bɔŋɔ ajali imraatihi o paɣa zuɣu ka o karima zaŋ ka o azaani wa aswani ka o niŋ o chucha ka kpɛri ka kpɛri ka kpɛri ka kpɛri n taali ni to tɔbu maa ka a ti zaŋ yihi Ti zaa ŋɔ dini kpalim, ti zaa ŋɔ dini kpalim. Doo ku yɛn niŋ amiliya m-paɣi bia ka ti siɣisi nachim maa viɛnyɛliŋga. Doo ku niŋ amiliya o ni paɣi o bela duu. Nyɛ di duu maa ka beni n-duri bee kampina afa yɛn di kampina bee afa yɛn doola kanchina. Yɛn di kanchina ka ŋmani pali o bee n-tira. O ni paɣi ni o bihi bihi ka bihi ata ka gba ka bɛ ni bɛ n-nyɛ n-nyɛ bɛ ni bori shɛli o ti bɔra ka o puhi ni o bɔra ka bɛ yɛn puhi ma. Di bi niŋ ka paɣa ŋɔ o bi yɛn ti o ma o bi yɛn ti doti o ma o bi yɛn taɣitaɣi ti o ma o bi yɛn sakigi ti o ma o nyɛla o yɛla wɔsira zuŋ Naawuni ti manim maa daa niŋmi ti banim manima ŋun ti bi manima ka ti be shɛm ŋɔ ti ni ti saɣisi ka be hal shɛm ŋɔ wula ka ti yɛn bahi ti mini ti bihi ka yɛn bahi ti mini ti bihi a ku yɛn niŋya n-tɛha paɣiba pam Paɣa shɛba ban kuli nyɛ biɛla ban kuli nyɛ ban kuli ban bihi paɣaba ku tooi sɔŋ bi nyɛla biɛla n kuli nyɛba. O mali bihi paɣaba bihi anahi bihi anu paɣaba bi paɣaba zaa beni bi mi zaa so bi suɣi ni binshɛɣu. A yi yuli ŋɔ maa ka o ʒi tahi o nyɛ daa maa a yi yuli ka o ʒi tahi o kuri gaɣali bini ŋɔ gaɣali bee garigi o nyɛ kuliga maa ka mali bihi paɣaba zuŋ maa bi ka nambɔɣu hali bi mali nambɔɣu. Pumpɔŋɔ sokam di yɛli o ti yɛn pahi. Ti bi nya ti bi yɛliya maa ni ka a ti mi ti shɛm maa, ka bia maa zaa, bia maa pam ka bɛ be yɛrɛyɛrɛ soli maa zuɣu. A ku leei so bia ni paai niŋ sambani la ka a ni be. Bɛ lan yɛliya, Bɛ lan yɛliya ka bɛ sambani maa ni chani ginda. Naawuni zom ti nambɔɣu. Zuɣu ti kpaŋ ti maŋa, ti ni ban leei butɔɣili ŋɔ maa, ti kpaŋ ti maŋa ti hali a yi dan leei kana, a yi dan be kana, a yi dan daŋ beni. A yi dan daŋ maa, kpaŋ maŋ ka a yi lihiri li, ti mini chɛ ku zaŋ aliheri niŋdi ba. Di pala a ʒe ka zaŋ mi deei la deei la, ka lala suui ti yɛtɔɣa ŋɔ bee n-yiri yiriga ka o suhu kuli ka o duɣira ka a duɣira, di bi niŋ ka a duɣi a zaŋ a duɣi bee a duɣi bee a zaŋ bɛ bee duɣira ka nyom maa kpɛra ka naan mi yɛli ni a niŋ bindirigu ka nyom maa kpɛra yili baɣa yiŋga, di simsi la a zuhu. A di zuhu, o wum nyom maa ka a bi zuhu, di kamina a kpe ka a be ka a yi. Ka ti ka ti zaŋ ŋɔ maa dundɔŋ yiŋga ka bɔri duri kpakpari di mini so bi yɛri yɛtɔɣa o ti yina bɔri a bɔrisi ba o ti deei ka o gɔri lala n-kpaŋ ti mini ti bihi paɣaba Naawuni zom ti nambɔɣu ti saha ŋɔ Naawuni ka o naan niŋ ti katari to nimaani maa ka Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam n-yɛli ka o po tɔri ti o ka o zom Naawuni zom Naawuni chɛli kpaŋ chɛli kpaŋ Naawuni zuɣu Anabi ni boli o yiŋ n-tɔɣisi n balli shɛm maa, ka kara ka o naan yɛli, ka o naan yɛli, Tɔ n chaŋ kpaŋ. Ka o naan yɛli, A zuɣu, yaa nyini Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, n chaŋ kpaŋ. O ni ti kuli yɛli o chaŋ kpaŋ la, ka o niŋ la, Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka kalima maa yi o ningban na ka o naan bahi. Ka Annabi maa zaŋ niŋ ti waazu ŋɔ. Ti bi zuɣu ka Naawuni pun yɛli ti Qur'an puuni, ti zaŋ li ka di tum tuma, ti zaŋ ka tum tuma di di yi ti niŋgbun ni di ti nyɛlli. Naawuni zaŋ ti niŋ bɔɣa. To wa ahiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. N ti yɛn suhi ni ti saha maa lan kani yaha ti ni zaŋ kpe. M paɣa Hawa ka Aziramatu Fan Machɛli paɣa bia o bɔhi adua ti o Afa Sana zuɣubiɛɣu ni Adapala o bɔhi adua So gba zaŋ nɛma ti na Haji Sharifa Gunu Haji Sharifa Yuŋ Abdulatif Gunu Naantɔŋ Saandu Dinsu Bimbilanim gba zaa timna bɔhi adua ni bɛ nyɛla ban kuli bi n-niŋdi fawaɣili ni program ŋɔ maa. Naawuni malim bɛ zaa yɛla tiri ni bɛ ni nyɛla ban bɔhinda bɛ bɔri adua Naawuni wuhim bɛ fahima Naawuni malim sokam yɛla ti o. To sokam sokam ni ni ti suhi ti ba bɛ daa be bɛ bihi malibu Naawuni mali zaa ti ba. Ti ya kum ŋɔ ni maa Naawuni malim ba ka ka chaŋ ka chaŋ ti zooi galisi hoogi ni ba. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hayyu anta da'im wa la da'im ghayrullah. Ya hayyu anta raziq wa la raziq ghayrullah. Ya hayyu anta da'im wa la da'im ghayrullah. Ya hayyu anta raziq wa la raziq ghayrullah. Ar-Rahman ya Allah. Ar-Rahim ya Allah. Al-Malik ya Allah. Al-Quddus ya Allah. Ya hayyu anta da'im الله، غفور يا الله. يا حي أنت دائم ولا دائم غير الله. يا حي أنت رازق ولا رازق غير الله. الشكور يا الله، عليم يا الله، كبير يا الله، حفيظ يا الله، مقيت يا الله، حسيب يا الله، جليل يا الله، كريم يا الله، رقيب يا الله، مجيب يا الله، الواسع يا الله، حكيم يا الله، الودود يا الله، المجيد يا الله، الباعث يا الله، الشهيد يا الله، الحق يا الله، الوكيل يا الله، القوي يا الله، المتين يا الله. يا حي أنت دائم ولا دائم غير الله. يا حي أنت رازق ولا رازق غير الله. الولي يا الله، الحميد يا الله، المحصي يا الله، المبدع يا الله، المعيد يا الله، المحيي يا الله، المميت يا الله، الحي يا الله، القيوم يا الله، الواجد يا الله، الماجد يا الله، الواحد يا الله، الصمد يا الله، القادر يا الله، المقتدر يا الله، المقدم يا الله، المؤخر يا الله، الأول يا الله، الآخر يا الله. يا حي أنت دائم ولا دائم غير الله. يا حي أنت رازق ولا رازق غير الله. الأول يا الله، الآخر يا الله، الظاهر يا الله، الباطن يا الله، الوالي يا الله، المتعالي يا الله، البر يا الله، التواب يا الله، المنتقم يا الله، العفو يا الله، الرؤوف يا الله، ملك الملك يا الله، ذو الجلال والإكرام. ملك الملك يا الله، ذو الجلال والإكرام. ملك الملك يا الله، ذو الجلال والإكرام. يا حي أنت دائم ولا دائم غير الله. يا حي أنت رازق ولا رازق غير الله. المقسط يا الله، الجامع يا الله، الغني يا الله، المغني يا الله، المانع يا الله، الضار يا الله، النافع يا الله، النور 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 يا الله. يا حي أنت دائم ولا دائم غير الله. يا حي أنت رازق ولا رازق غير الله. الهادي يا الله، البديع يا الله، الباقي يا الله، الوارث يا الله، الرشيد يا الله، الصبور يا الله، الله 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 يا الله. يا حي أنت دائم ولا دائم غير الله. يا حي أنت رازق ولا رازق غير الله. ارحمنا يا الله، أكرمنا يا الله، احفظنا يا الله، علي يا الله. يا حي أنت دائم ولا دائم غير الله. يا حي أنت رازق ولا رازق غير الله. أطعمنا يا الله، واسقنا يا الله، ألبسنا يا الله، وفرنا يا الله. يا حي أنت دائم ولا دائم غير الله. يا حي أنت رازق ولا رازق غير الله. أنت المعبود يا الله، المقصود يا الله، السماوات يا الله، وفي الأرض يا الله. يا حي أنت دائم ولا دائم غير الله. يا حي أنت رازق ولا رازق غير المقصود يا الله سماوات يا الله وفي الأرض يا الله يا أيها أنت دائم ولا دائم غير الله يا أيها أنت رازق ولا رازق غير الله اكفي الهم يا الله العون يا الله انصر الطالب يا الله رب الدعاء يا الله يا أيها أنت دائم ولا دائم غير الله يا أيها أنت رازق ولا رازق غير الله ملك الملك يا الله ذو الجلال والإكرام ملك الملك يا الله ذو الجلال والإكرام النور يا الله النور يا الله النور يا الله النور يا الله الله يا الله الله يا الله الله يا الله الله يا الله أنت دائم ولا دائم غير الله يا أيها أنت رازق ولا رازق غير الله صلوا على نبي الكريم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. آمين. شهر رمضان جاءتنا، شهر رمضان جاءتنا، شهر رمضان جاءتنا، نفيعا صومنا رمضان وفيها الخير والبركة، كثير الأجر والنعم، كثير الأجر والنعم، كثير الأجر والنعم. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان رمضان. N tirili maa n suhuri tiri o ba maa mini o ma maa. Alijunna dali kam zaaha paɣasarili maa o ni zaŋli kpɛna, o ni zaŋli kpɛna nyɛma o ku yi o yiŋ maa n nɔrila malaku ni salli ka o nɔri maa. O ba ni o ma daa, o ba ni o ma sani ka o chɛni maa, o ti suhi aduwa tiba ka o kpɛna ti zaŋ liri maa n ti to nyɛma ala ka o daa tira, o daa tirila 5 cedi ka o daa tiri maa bee ka zuŋɔ ala ka bia maa ŋun tira 20 Ghana, 20 Ghana ka o tira. Daa so zaŋ 20 Ghana maa kana man ka yiŋa, n ku paai man ka yiŋa kpibila n ʒɛya la n puhira ka bi di 20 Ghana zaŋ gbubi kpibila ka kpibila zaŋ 20 Ghana wuhiya Naawuni zaŋ ti niŋ ba. Ka a naan kana n ma ti yɛli paɣa n tamla n ma ŋun yuli n ba yi sabi soopi na n zo n ba nambɔɣu ŋun ma n tiɛha soni ŋun nyɛ piligu n ma sana n ma sana ŋun nyɛ piligu n ma sana ʒimi ti wum ni di ku tiri lahabali ni kpunkpaan bihi n kuli daana ti muɣi yiŋ maa ni bi kala ka ka o diɣisi di kpuɣi. Kan je da ku ti bihi ka bi nyu miliyan ka o zaŋ tina, miliyan ka o zaŋ tina ka ti paai ka di nyɛla one cedi, one cedi ka o zaŋ na, one siɣi, one siɣi ka o zaŋ na ka ti dara, ka ti dara. To saha o bela one cedi, one cedi, o mihi ku toori ka o gba zaŋ ti ti lala ka o niŋda ka diriba ku toora. N tiɛha so ni o ni niŋ lala hali ti kpi, o ni kpi naai ka a yi so deei, a yi so ni deei maa ka a yi sakina deei, a ni bo a yi sakina soopi ka o deei, ka a yi so o bidɔɣiri ka o deegi. Pumpɔŋɔ n nyɛ a yi sori ŋun ni tiri shɛm 1 million, 1 million ka o tira ni di deei karim bihi maa. A nyɛ Naawuni nam ni o rahima zuɣu a ku tum tuun viɛlli zaa maa a ni nyɛli a ni dunia ŋɔ ni bala kpina ŋɔ fa a so o ni niŋ shɛm maa zaa maa di bi tiri o ma ka che ka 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 guŋ gba zaa Naawuni Naawuni ni ti ka tali ka a kana ti yuli Alhaji Muzammil bee o man daa beni a ʒila so tumbarigi o man daa beni ni o ni paai ma ŋɔ ka o timli ni bindira n ti zaŋ Badokuri yɛla yɛli paɣa ka o timla ni bindira bee ni o zaŋ dihi karimbihi. To o ni tim lala maa o mi timla Alhaji Muzammil nim ka o timli ka bi ʒirili kanna di mi kpalansi binyɛra maa ka bi ʒirili kanna n tiɛha so ni o ni chaŋ chiyaama hali ni zuŋɔ Alhaji Muzammil bi taɣi bi che. O che dali maa ni o paai ni kpalinsi ka di kpe kpe dibu. Naawuni zom ti mini bɔŋɔ, Naawuni zom ti mini bɔŋɔ, Naawuni che ti tooi kpaŋ ti. Ti daa ʒiya koon laasiba ŋɔ, a ʒiɛla o yuli Aʒi Maria, ka booni bɛ mi o la Aʒi Maria mɔpaɣa. Di ŋmanila Rabia tiŋ kam bala gba, a mi kuli bɛ o bela Kumasi o yidana sani. Bɛ ku be Rabia maa bee tɔ. O zaŋ nɛma niŋ loori ni na ni bɛ zaŋ ma ka n zaŋ ti n yili ŋɔ kpibisi. Ni n zaŋ ti yili ŋɔ kpibisi yaa, ni laara maa di pirigili naan zaŋ ti o ba, o ba ŋun kpiya, naan zaŋ laara maa n-ti o ba. Pirigili ka zaŋ ti o ma, o ma ni be o nyɛvili ni, o zaŋ pirigili maa n-ti o ma ka o ma gbubi Naawuni hali nti yɛn kpi ni laa ilaha illallah Muhammadu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ni o ku bɔri shɛli zaa zaa m-bala. Ni o ma ti ku yɛn kpi, o kpim ti ku yɛn paagi o ka o niŋ o la ka o ŋme salim ka o bela Naawuni suhupiɛlli zuɣu ka chana. Aŋɔ zuɣusuŋ ŋɔ pam Naawuni kpahi ti zaa zuɣusuŋ. A ni chɛ ti zaŋ Kuran ka di tum tuma. Ka n tin suŋ ti ni zaŋ tum maa ka di ka ti pili ti ka mali zahima ka di niŋ ti ba Naawuni zuɣu. Tɔ! Di chɛ ka ti kaani ŋɔ maa zaa maa nyɛla wula? Di pala shɛli ti kpaŋsirila taba ni ti sum Naawuni tuma, Naawuni tuun viɛla ka ka kpibu ka kpibu na bi paai ti. Dama din bala maa, a ku yiɣisi asiba suŋ zaŋ chaŋ zaawuni ka kpibu kana ti lu a zuɣu. N chaŋ ti tooi koma ti suuri, na ti tooi koma ti suuri, na ti tooi koma ti yɛn suura ka kpibu kana. Wa inna ilaihi raji'un. Kpibu ku kana shɛm na. Ka mi ni bini ʒiya, di kama zuɣu shɛli. So maa bɔrila ti polo noli ni ka di kana ti miriti na ka kpibu kana ka pali zaya. Di zaa di bɛ da Naawuni zom ti mini maa. To, ti zaŋ kpe ka suhu ti ti daa fa Abrahamu ni Naawuni ti mo suhuri. Ti daa fa gba zaa kpaɣisa kam suhu maa gba zaa ni dali maa ni gooni maa ku daa girigirigiri ba ka di ka ka di nyɛvili maa gbaai na. O Naawuni ti ma Afa Abrahamu ni suhuri. Naawuni ti mo suhuri. Afa m-pun o ku baŋ kaman Naawuni ku bɔri shɛli m-bala maa. Sokam zaa ni o nyɛvili bee ka lala a yɛn duɣila bia zaa ku be a mini bia yaa ku beni ka shɛli a mini o zaa kpila dahin daa bi ŋme. A kpibu maa ni yɛn dahim dahim shɛli maa dindali ka o kpi a ni duɣi maa ka Naawuni zaŋ o di ti zaŋ tabi a dini maa dahin yini ka yɛn kpi lala ka Naawuni niŋda o dini ka ti ti sista so o yi daa kpi o daa ni kpi maa n leei ka o ma kpi m-pahi niriba ayi n-laɣim niŋ yuɣu chana o niriba ayi o kula dali maa ni dali bee suhila m-bala la ŋɔ dali bee suhila dali m-bala Naawuni zom bɛ zaa mini ba ka sa din ti ba bahindi suŋ n-chɛ ka ti nyɛla ban yɛn chaŋ Chiyaama ni iimaani. To, bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna zan tunan ba. Farma sa tun tudu shi ko wanda ga tin kanu. Dumana yira da Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lokacin tillah bala. Bayan wasa kun yi ti yi to shanga don gwar ma za. Bun gafara na musan. Kamar ti bani malhin yalanga biyu ti bani malhin yalanga. Ti ti bani malhin yalanga da nyɛla zaɣ biɛɣu zaŋ ti ti. A niŋ a bana ma viɛnyɛliŋga a san tiligi. A mi bi niŋ ba viɛnyɛliŋga ka niŋ ba haŋ niŋ ba tirigu n-yi a nini ka chɛ ba. Balee maa bɛ yi ti kurigi maa ka daɣiri yiri ba na ka a sim ba ni daɣiri maa. A daɣiri daa gari lala. A daɣiri daa gari lala ka o gbubi ni daɣiri maa n-niŋ hali ka daɣiri maa ti naagi. Di zuɣu daɣiri ti yiri ŋɔ gba zaa na nyin gba yɛn niŋla wula? A yɛn yɛhiri mi ka maani niŋdi o ka di ka chɛ ka di nyɛ a suhupiɛlli ka a mi kaman Naawuni nam m-bala, Naawuni Ruhuma m-bala. Nyɛ mi ni ʒiya ŋɔ dahi bi lan yi, amaa di lahi yiya biɛɣisiba, amaa di lahi yira, di lahi yira na. Ni o ni paai shɛm maa, ma bia ka o yɛn lihiri maa, ni dahi maa, dahi yɛn lihiri mi. Ŋun tooi tam ka tuui bahi na. Ka a ku niŋ niŋ o ni tooi ʒiya ka di ti zɔra ka a niŋ limi ka gbaagi o n niŋ o hali do shɛba bɛ do shɛba boli ma naanzu ka o ka o ma ka bipuɣimbila ka bɛ nyɛ ŋun boli o ma n maagi o ma to zuɣu aya maa ka aya nim maa ka o zaŋ tumdi tuma maa amaa ka ti ni nyɛ ban nyɛ paɣaba ka ti ni bahi ka ti ma nim nyɛ ma zaa ti ni kohili to di zuɣu n tɛha so ni ma yɛltɔɣa ma yɛltɔɣa maa ti ni ku bori yoma zuɣu ka chɛ bani ma yɛltɔɣa maa ti ni ku bori yoma zuɣu di na galisiya pam di ti ku yɛn yɛli zaŋ ka naan kpeego a ti zali kuriba yɛltɔɣa ŋɔ ka naan zom ti niŋ daa di dahin shɛli ka do so daa kana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sani n-ti ya Rasulallah sallam n di bɔri ni n gba niŋla wula n di bɔri ni n di niŋdi gazu ka n kana ti n paagi a n ti yɛla ka o bɔhi a mali maa n yɛn mali naam n a chaŋ ti niŋ a ma lazimta ka o yɛn niŋ chaŋ ti gbubi a ma chaŋ ti gbubi a ma ban kadama bia daa jɛndi bee o ma napɔŋ napɔŋ lɔŋ ni bee ka o labina o labina o kana ti niŋ a o kana ti lu o ma ti baagi o ma gbaya ka o ma o bɔhi ka o ma ni ŋuna m-bala ŋuna lala ka Naawuni Anabi sallallahu alaihi wasallam yɛli Anabi yɛli o ti daa zaŋ ti ni napɔŋ lɔri ni o kana ti baagi o ma napɔŋ o ma napɔŋ ŋɔ ka di di bohindi o ma Naawuni zaŋ ti niŋ bɔŋɔ n chɛ ti paya paŋsi zuɣu a ku baŋ ni a ku wum zaɣ suŋ ti lina Naawuni tuma ka o yɛn tum maa wa amaa ka anabi yɛli o chama bee wula ka anabi yɛli o chaŋ ti o chaŋ ti o chaŋ ti ŋun bee mali ni biɛm ŋun chɛ chaŋ ti gbubi o ka niŋ ka nyɛ ŋuna ka Naawuni tuma ka a yɛn tum a ku bɛni yiri maa ka a ku be ka tɔri shɛli ka a niŋda ka a ma bɛni ka a ku tooi deei tumdi himma viɛnyɛliŋga ni ka so mi daa kana ti puhi ti paagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam n yɛli ni yɛli Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hal bakiya alayya min barri abawayya shay'an ba'da mawtihima n ba nim ma ka daa ʒi viɛnyɛliŋga niŋ ni bana ban din kpi na ŋɔ dina jin shɛli ni bɛ ni niŋ tiba ka Annabi yɛli o ni yɛli ba nuhi yɛli ba nuhi bɛni ka a bori tibginsim tiriba ka bori istigfaari tiriba a nyɛla bɔ a bori tibginsim tiriba ka bori istigfaari tiriba ka niŋ wula ka deei ka niŋ alikauli o daa alikauli ka a palli ka tibigiri o zonima wa ikram sadiqahuma ka tibigiri o zonima ka lahi niŋ wula ka tuhiri o ba a ba daŋ a ma daŋ a ma yi kpi bee a ba yi kpi o daŋ tuɣimba din ŋmaai ba labi di chɛ ka binyɛra kpaŋmaŋ ka a tuɣiri ba ka a tooi chɛ ka yi tuha yoori taba yi tuha yoori taba ti di saha a ba a ba ni yɛn beni ka a jɛmdi o ka nyari laara shɛli maa a ni yɛn nya lala laara maa so di zaŋ a labi o mi zonim daa bɔŋɔ a ba zonim daa bɔŋɔ maa di chɛ ba labi tam kam zaa kpaŋmaŋ ka a tooi a ni daa ku niŋ a ba shɛm maa a ku nyɛ bimbifu ka a guui ti niŋ n-chaŋ ti niŋ a ba zo lala bee a ka binshɛɣu gba ku kpaŋmaŋ ka a kaaro a ku kaaro to din maa a ni bi chɛ a ba labi a ba binshɛɣu din guugi a zuɣu m-bala maa Naawuni zom ti niŋ ba timpɔŋɔ ti ŋuna a ba a mini a ba pa yi yɛn ki bee gba biɛɣu ni o bee nya o ni biɛɣu ni o bee nya bɛ ti yɛri a ba zo ŋun be yili shɛli Naawuni zom ti niŋ ba Naawuni zom ti niŋ ba n-chɛ ti nyɛla ban zaŋ ka Naawuni yɛltɔɣa ka di tumdi tuma ka ti tibigiri ninkura zɔriba nambɔɣu ka bɔri gaafara ti ti laamba Naawuni chɛ ka di paai bɛ zaaha ti ban be kpe ŋɔ zaa ti lahi ban tum chiyaama Naawuni zom bɛ zaa niŋ ba Naawuni zom bɛ zaa niŋ ba ti ʒii ŋɔ dahiri barika Naawuni zaŋla laara maa m-pili ba Naawuni zaŋ laara pili ba ka chɛ ka bɛ nyaɣisim puuni bɛ ban nyɛ musulinima ka bɛ nyaɣisim puuni hali ti bala ti paai ba ni nyaɣisim maa Naawuni niŋ ba katari Naawuni chɛ ka chiyaama viɛli ti ba Naawuni chɛ ka chiyaama viɛli ti ba Naawuni chɛ ka ti ni ku yɛli ŋɔ zaa ka Naawuni chɛ ka bɛ ti ba ni ka di kpɛra Naawuni niŋ lala ti ba Naawuni mi ŋun bahi kani ban daa be ti ʒii ŋɔ ni ka ti ʒiini ka yiɣisira ka bɛ chaŋ chiyaama ti yi ku ʒini ti mini ba yɛn bala ti ni tɛri ni a ku kpi din ni amaa di bi naai ti yi ku ʒini ti mini ba yɛn bala amaa di luɣ o nuu ni ti ku ʒini ti mini ba yɛn bala Naawuni zom ti niŋ bɔŋɔ ka ti chaŋ a ti zaŋ piri ba ka ti yɛn kpi di pumpɔŋɔ. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل. عندما أنا كل زمن أنا كيرا ناتي وأتي ذا القربى حقه أي أعطي كل من له قرابة بك حقه من البر والإحسان ŋun nyɛ a daŋ zaaha naani noo la a daŋ ŋun ku mira zaaha yaa ti mi o haki ni nyɛ shɛli zaŋ yi viɛnyɛliŋga na zaŋ yi zaŋ yi daŋ puuni biɛri suŋ viɛnyɛliŋga o miskin boo والمسكين وابن السبيل ni nandana nandan zaa ŋun kana ti niŋa ŋun be binshaɣu sani simsi naa niŋ la di beni ka a tooi ni wabni sabil ŋun chaŋ ŋun nyɛ sochenda ayi waɣati miskini muhtaj miskina so ŋun mi bukata ni binshaɣu sani walgariba munqatia fi safari haqqahu aidan ni sana ŋun be ŋun yi so chani na n ma yilan ka di kana ti paai yiŋ naawuni zali dibaata ti a ku tooi dibaata dibaata maa nyaanga a bila n tooi ʒiya a bila dibaata ka n ti ka o tooi biɛhi sani dibaata ŋɔ nyaanga a bila n deei a chɛ ka o yili pa paagi amaa dibaata ŋɔ ku kpaŋ maŋ ka o paai dibaata a sani fo shɛli naawuni mali bukaata so ka o chaŋ naawuni zom ti niŋ bɔra di zuɣu a ku nyɛla sochindi la maa maa kpaŋ maŋ ka a niŋ viɛnyɛlinga n ma yɛli n paago n ma wuli n nyɛli ka kpaŋ maŋ ka a lu viɛnyɛlinga ولا تبذر تبذيرا أما أي لا تنفق مالك في غير طاعة الله فتكون مبذرا وتبذير الإنفاق في غير حقه نعوذ الله كما أبغى كما تزغنيا بتملك تنورا تدرت اللغري كركنا ناون سو جولزو بدرا لغري كركنا ناون سو زو بدرا لغري كركنا حكي حكي بني يمان ورفين بني جنسان a cire bantu kamata na jibin bantu kamata na jibin ka cire kama kama ti dirla dir shɛli din nyɛ diri yɛli bi de bi yɛn niŋ binyɛra paaki nim ni bi yɛn niŋ binyɛra duri ni ka a chɛŋ ti zaŋ a kara n yo niŋ di puuni n yo niŋ di puuni na a niŋla wula maa ka bi yi laɣa kara n bahiri nimaani ka jiŋa noo mɛra ka so bɛ garigi ka makaranta bɔri mɛbu ka so bɛ garigi din nim maa zaa din nyɛ naawuni dini amaa ka a chɛŋ ti mali n bahiri yoli bi wori wa yoya a ka ti tabili n tabi liɣiri n kuli kuri liɣiri pam na n kuli tabili hali ka di na bi kanila kur'aani a ku miri nimaani balle a ti zaŋ liɣiri tabili amaa wori wa yoya ŋuna wa yoya ŋuna ayi din tabili ban mi wori waa maa zahama ka bi bɛ wori waa maa paɣaba maa nyɛla shɛba nyɛla bi zahama ka bi bɛ wori waa ka bi zaŋ li ti tambiriba ka dabba maa ka bi wori shina ka bi tambiriba amaa kur'aani karibu shee di ku tabi nandani n bɔŋɔ bɔra di ku tabi sanim ka bi nyɛ maa puuni shɛli nyɛ bala maa o zuɣu naawuni o ti ti saɣisigu ni ti ti di ti liɣiri maa yaa ka di pari naawuni hakki puuni di pari naawuni dolibu puuni o ni ti ti dimbi shɛm din ku ka sɔŋ ti maa amaa ti di ka di pari naawuni dolibu puuni di san ka bi zaa sara di san ka bi sara n maa ka a ku diri lala maa baya zaŋ chaŋ saha bila ka a bɛ nyɛ binshɛɣu sanda mɔhim tira ka dira a mini ku diri ku chɛli daaba ka a ku a ku mali n yaɣam tira n ku yaɣam tira n ku yaɣam tira din mali din shɛli din yɛn paai din shɛli din mali shɛli din yɛn paai ka a paagi o sani ka o ti yo a sani biɛɣu o ni ti a liɣiri maa ka bi ti shɛli maa bonso ka o ti a ka bi tira o suhu bɔri shɛli n bala o mila binshɛli din bɔri di ti mali a nyɛ o bambɔŋɔ zuɣu ka o ti a ka bi tiba ka bi o ti o ti a maa ni a diriba ka nyɛ laati ka ti alijanda biɛɣu chiya ka nyɛ zaŋ kpaŋ la zaŋ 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 di bimbo jɛma lanchili ni bimbɔŋɔ jɛma jɛma ni din ka anfaani naawuni zom ti niŋ fugu fugu bi ku daa ninsal yi ku zaŋ o loori zaaha a nyɛ n di ka nyɛ naawuni soli zuɣu ka a di o jamiikum mubazzira di pali a nyɛ ti ka yiri yiri n bala a bin di naawuni zuɣu naawuni soli zuɣu amaa ka a dili ni naawuni taali ni kpɛbu ni maa o din ŋɔ di lee mubazzir n bala naawuni zom ti niŋ bɔŋɔ ti chɛmi إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين ti bari ni naawuni zom ti niŋ bɔŋɔ ban di liɣiri bahiri yoli maa o saɣiri saɣiri liɣiri maa ka di nyɛla ka naawuni soli zuɣu ka o diri maa Bi ban yaa bi nyɛla ban maa ikhwani shayatin, shayatin ma bihi m-bala, shɛtani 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 ma bihi m-bala bin di liɣiri m-bala shɛtani ma bihi m-bala shɛtani shɛtani ma maa ban chaŋ zuɣu ni bi liɣiri ka a kɔhi a nɛma ni daa baagi ka ka na yihiri chɛra ka na yihiri chɛra yi chaŋ maa ti zaŋ ti niŋ yiri yiri ti zaŋ niŋ yiri yiri shɛli polo bee ka ti zaŋ ti ti so mi dabam ka ti zaŋ ti ti so dabam maa yaa ka bi zaŋ ti o ka naan yɛri o yɛltɔɣa naan wuhiri o liɣiri ŋɔ yɛn dii shɛm naan wuhiri o binyɛri biɛri ka o nyɛla ya maa ka di dolli o di dolli bi naŋ maa bi zaŋ kpɛ yɔɣu ka bi ti pam yi wuhiri o tumdi ka o di tumdi chɛna ka o di tumdi chɛna ka o di tumdi chɛna bi naŋ maa shɛtan nyɛmi naawuni zɔri ti nimbɔŋɔ ka bi ti ti shɛtan to o kɔŋ ti maa ti daadoo ni ka bi kpɛma shɛpa shɛtan shɛtan maa bi yin zani bi yin zani ka bi sa ka kɔhi daa bɛ o kɔhi ka kan ti vari ka ti piiri ya maa ka a bi zaŋ a bi zaŋ a bi zaŋ de naawuni bi zaŋ ti bi yi bi yi naai kama n ti biyan daa bɛ duuba n daa maa zuɣu ka ti bɛ duuba to n daa ku zaŋ yɛrɛ sɔŋ o ka bi yi lɔri maa bi yi lɔri maa bi yi lɔri ŋɔ ka n ti zaŋ n ti baŋ la n ti baŋ maa ka n zaŋ niŋ Qur'an n da n koba n koba n Qur'an nim maa n zaŋ shɛbi nyaanga maa ka n pun yihi ka o pun yihi ni tum di puuni ti yihi di shoko ka paɣa ti yi so ti yi maya kana o yɛla ya kana ti puuti ka bi ti yi fiila ka o ku yiɣisi chaŋ ha ashe n ku ʒiya ka ba pun ti mi la ka ti zaa ku ʒiya ka bi nyɛli min gba zaa ku ʒiya ka n pun ti ti o baaji ni yi ashe maa ka o ti do o ti di daaji ŋɔ puuni to ŋun paala daani ti ti bi nyɛ liɣiri tin bi nyɛ liɣiri maa di saha ka kooli ma n ku kooli ma maa ʒe a bi nyɛ n ka n bi nyɛ liɣiri maa n ku n bi maa n bi nyɛ liɣiri maa n lee ma n bi nyɛli ti ti ma ti o ti o ti bi nyɛli o bi la o bi la ka di a nyɛ an ku yɛn a nyɛ ma a nyɛ a nyɛ ni yihi ma ka zaŋ viɛlli ma to ira na ira bi rana dana zama ne de kan di yɛn na wuri shi an yi bi zama yɛlɛ ka tira ne yɛlɛ ka mu ira bi nya bo ba yɛlɛ ka bi tira ne ka dina a zaŋ fridge ka zaŋ be bindirigu tam fridge ni ba ka bi yi di a ni ku suna duu maa ni a bi nyɛ ni yo fridge tam shɛli n la n la ka ti power shɛli n bala ka ku tim yi bindirigu ŋɔ di zaa bindirigu maa ka bi zaŋ chaŋ zaŋ yaba na o sɔŋ ma laa ka mi nyɛ niriba ka mi di baɣasi maa o mi la ŋɔ maa ka a di birigi o yɛltɔɣa saa ka ti lee ti lee ka a di to yɛltɔɣa maa yɛri mi to yɛltɔɣa maa yɛri mi ka ni bi nyɛ pam bi nyɛ pam bi nyɛ pam ashe shɛtani bi zuɣu ni mi shɛtani nyɛ wana bee naawuni diri ti shɛtani ma bihi. وكان الشيطان لربه كفورا. To ni shɛtani mi yaa bin mi nyɛla bin niŋ chɛfiri ni duma naawuni nɛma shɛli naawuni tiba yaa bi zaŋ bi zaŋ nɛma maa zaa yaa ni bi zaŋ lee chɛfirili ka diri ka niŋ bin bɔri shɛli kam zaa bi bi zaŋ nɛma maa ka di nyɛ naawuni dini bi zaŋ mi ka di ka di lee chɛfirili n zaɣisi naawuni zaɣisi naawuni ka di lee chɛfirili ni shɛtani naawuni niŋ shɛtani naawuni niŋ shɛtani niŋ o niŋ wula ti ku bɛ malakunim puuni ka o niŋ mi ka naa ti yihi bi maa bi shɛ bi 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 puuni bala ti di kisa na shɛtani bi niŋ bi niŋ shɛtani naawuni niŋ shɛtani shɛm bi dunia dunia shɛli ka o daa zali ka dunia maa ka bi zaa ku bɛ yiriŋ ka o ti chaŋ o ti o ti duhi dahimbu zaa ka chɛ lala paɣasarili maa ni o ko n-daa nyɛ bi suŋ o ko n-daa nyɛ ninvuɣ so ŋun gbubi naawuni ka o chɛ ka ka o ni bahi lana ka chɛ lala paɣasarili maa ka chaŋ malaka jiri malaka shɛli n-ti lihiri o lala n-ti wɔchiri n-ti lihiri lala paɣasarili maa ka o be tiŋgbani ni bi bi ti be polli na o ni ti ku zoori maa na ka o niŋ la naan ku zali binshɛɣu ka shɛtani ku lan shiri ti ʒɛya ka o shɛtan malaka shiri ti ʒɛya ka o viiri o chinchini o viiri o chinchini maa ka malaka yɛli ma naawuni n nyɛ bia maa ni niŋdi shɛm m-bɔŋɔ ka naan ti o ti ku lan viiri a maa n pii n sa chɛri zaŋ mɔɣi ni pii so pun ka di naai ka a zaŋ ti lihi o tooni maa ka o mi yaa zaŋ lihi o tooni maa ka o chihi pam n ku chihi pam ka di naan niŋ n ku kpa shɛm maa ka o ti dɔɣi shɛtani ka o dɔɣi shɛtani o ni dɔɣi shɛtani ka shɛtani ka naawuni ka naawuni yɛl o halli n ti ka o bi kunkɔma n lee malaika pahi malaika nim zuɣu ka bi tumdi tuma maa ka Na ti yɛn niŋ tini ninsal ka la ti yɛla dam ni o ni ko niŋ ti yɛla dam na ka yɛn niŋ sujuda ti o ma shaitan ŋɔ ni kai n sujuda ti ŋɔ n yi ʒiya ka zaŋ tankpaɣu niŋ ninsal ka yɛn mali sujuda ti o man tuugi o ku niŋ sujada ti o bee pala ka bani o ni ka dole ku sujada ti o to ni maa maa o yiɣisi Naawuni kpee yɛltɔɣa ʒiri o ka Naawuni yi o kunkɔma ka che o yaa ka o lee shaitan dizuɣu shaitan maa ŋun zaŋ Naawuni Naawuni alheri niɛma shɛli o ni ti o maa yaa o zaŋli ka di lee shirku ka di lee shaitan tali n yiri chɛfurili dinzuɣu shaitan ŋun ŋun nyɛla shaitan ŋun ŋun o duma Naawuni chɛfuri ŋun chɛfuri maa di pala taba di pala taba ni duma o duma Naawuni to Naawuni zom ti mini ba tim to su da zaŋ kpɛ ti bee ti zaŋ maa bilan galisi ti zaŋ ka ti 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 tɔɣisi alindirigu yɛltɔɣa maa biɛla ka di ka niŋ ti daa dua maa zuɣu adua maa ti ku yɛn niŋ ban kam bɛ yinsi maa ti ku taɣarimi adua nima yi ku taɣarimi ka di kpɛ taɣara ka naan zaŋ ma ti yɛla ti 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 yɛla maa yɛn din bɛ jina maa san mali ti yɛla zuɣu a suhuri adua a suhuri aduma Naawuni ka Naawuni na bi Naawuni na bi mali ta ŋun baŋ kama o ni bɔri shɛli n bala maa o ni bɔri shɛli n bala maa o yi o di niŋ a ni bɔri shɛli maa ka din biriga a ni ka o chɛ ka niŋ ta ka na di shɛli zaŋ zala kiyama to di zuɣu di suhuri duma Naawuni ka di bi niŋ ka ayi ayi man so Naawuni ti di man so Naawuni ayi na ku suhuri hali ti kpɛ bala ni a bin nyɛ dunia ŋɔ a ni nyɛ kiyama zuɣu Naawuni zom ti niŋ bɔŋɔ Naawuni zom ti niŋ bɔŋɔ to ما إذا كان أول ليلة من رمضان ينظر الله إليه بالرحمة ومن نظر الله بالله ومن نظر الله إليه بالرحمة لا يعذبه بعده أبدا نعم تكتر الله نلو قلت نعوني لله ودبني تون الرحمة وزن الرحمة لما لودبنا ومتزن الرحمة لي لودبنا دبشر وانزن لي لودبنا فلا درما لبقلا بين نشر عذاب ده شركا زون أنت تزابي لا درما كوني دنيا بين أوكي n taɣasira ka ku gbubi niŋ hali n doo ŋun naawuni ku biri hali ti ti kpi naawuni chɛ ti bela ni maa puuni di din pahari ayi ya'muru llah ta'ala malaika o niŋ malaiku nim fooro bi istighfari lahum ka bori gaafara tiriti ka bori gaafara tiriti balee maa ti ba i ban chaŋ ti ʒi naawuni duu wumdi naawuni yɛltɔɣa ka tuhi n kpɛriya ŋun tuhi maa ni bɛn yɛn shɛm amaa ka chaŋ ti ʒi wum naawuni yɛltɔɣa so bɛni o kana ti ʒini ka tuhi o ti o zo o ku tooi deei tuhi ŋɔ n tooi deeri tuhi n zo amaa ti ni ʒi tuhi maa puuni naawuni zaŋ naawuni zaŋ di maa zaa n kpɛriti din pahiri ata la nyɛ lomoriya anna ra'ayta fama sa'im atyabu inda Allah min rihil miski ne lomora o noli nyom maa o noli vunvun maa yɛla ti bori maa o noli ʒiɛɣu o noli ʒiɛɣu maa noli di nyɛla din mali kamsi din viɛla n gari miski ŋɔ di nyɛla vum n gari miski vum din pahiri anahi yakulu llahu ta'ala aljanna di maa yɛla aljanna yaa mali shili ka o dress ŋɔ niŋa di nachiinsi di nachiinsi n guli banima allahu akbar wa kul tuba li ibadi yaminin su doo maa zaŋ ti n dagba ne mu'min nima zuɣu naa chɛ ti zaa be la ŋun maa puuni a zaŋ nyɛ di nachin tiɛri shɛli ʒiya n guli ti maa naawuni niŋla ka tiriti ti din pahiri anahi din yaghfir llahu ta'ala lahum jami'an naawuni niŋ so ti zaaha o n chaŋ kpaŋ ti zaa ti zaa bin bo gaafara ŋun naawuni sani ni lori guligu maa puuni o n chaŋ kpaŋ ti zaaha naawuni chɛ ka naawuni chɛ ka chaŋ kpaŋ maa be ti zaaha ti zaa sani n ti ni suhu ni ti saha maa bin galisi ti bori adua maa ti bori ni di galisi galisi ti naan zali puuni naan bɛ zuɣu ti bahi futubu maa yaha naawuni niŋ ti ka tara to bisimila adua Naawuni deei ti suhigu Naawuni niŋ sokam sani viɛlli ŋunkam zaa ti na bɔhi adua Naawuni deei li sokam bukaata mali sini ni shɛli Naawuni mali li aʒi shaharatu aʒi ziina aʒi azara savuligu aʒi samata wɔbu aʒi samata wɔbu adua n piri laamatu sifa bachitu aʒi alima amaa niriba pam mi yɛli ni ti bi gbubi bia bɛ zaa Naawuni gbuba Naawuni niŋ sokam yɛla ti Na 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 tiŋgbani maa ti mabia maa ni ti na ti ku chɛ ka adua maa naa zaa ka ti ku ʒiya chisimam ka ti niŋ ti ni ti mali shɛm maa ti yi nya soli ka deegi o shɛm maa ka ti deegi o saasali maa ni sɔɣisim maa sɔɣima di sa niŋ wurawura maa ka Naawuni ku chɛ ka ti mabia maa kpɛrina ka ti daanab Muhammad sallallahu ka o sa zaŋ ti yiya yɔɣu biɛɣu ni chɛŋ ni a niŋ ti katari. مولانا مولانا استجب دعانا لا تقطع رجانا بجاه محمد. يا آمين يا آمين يا آمين يا آمين يا آمين يا آمين استجب دعانا. يا من لا ينام ارحم من ينام بعين لا تنام بجاه محمد. يا آمين يا آمين يا آمين يا آمين يا آمين يا آمين استجب دعانا. اغفر لي ذنوبي واكشف لي كروبي واستر لي عيوبي بجاه محمد. يا آمين يا آمين يا آمين يا آمين يا آمين يا آمين استجب دعانا. ربي زدني علمي فرج عني همي وارفع عني غمي بجاه محمد. يا آمين يا آمين يا آمين يا آمين يا آمين يا آمين استجب دعانا. وكل وليا قربني ناجيا الله القويا بجاه محمد. يا آمين يا آمين يا آمين يا آمين يا آمين يا آمين استجب دعانا. إنني ضعيف وأنت الرؤوف ارأف بالرؤوف بجاه محمد. يا آمين يا آمين يا آمين يا آمين يا آمين يا آمين استجب دعانا. إنني صغير وأنت الكبير كبر لي كبير بجاه محمد. يا آمين يا آمين يا آمين يا آمين يا آمين يا آمين استجب دعانا. إنني ذليل يا هو يا جليل وليس لي بديل بجاه محمد. يا آمين يا آمين يا آمين يا آمين يا آمين استجب دعانا. وكل مجيرا سهل لي عصيبا واشرح لي صدورا بجاه محمد. يا آمين يا آمين يا آمين يا آمين يا آمين يا آمين استجب دعانا. إني إلهي في غير الملاهي وازد لي يا جاهي بجاه محمد. يا آمين يا آمين يا آمين يا آمين يا آمين يا آمين استجب دعانا. وكن بالعناية من أهل الهداية في أهل الولاية بجاه محمد. يا آمين يا آمين يا آمين يا آمين يا آمين يا آمين استجب دعانا. ربي أبلي فقر يسر لي يا أمري واشرح لي يا صدري بجاه محمد. يا آمين يا آمين يا آمين يا آمين يا آمين يا آمين استجب دعانا. احفظني ومالي وصحبي وآلي آمين على كل حال بجاه محمد. يا آمين يا آمين يا آمين يا آمين يا آمين يا آمين استجب دعانا. وكل سميعا ناصرا شفيعا. استجب دعانا. إلهي استجب لي دعائي وقل لي وهب لي سؤالي بجاه محمد. يا آمين يا آمين يا آمين يا آمين يا آمين يا آمين استجب دعانا. آمني أماني من غير التواني يا هو يا ديان بجاه محمد. يا آمين يا آمين يا آمين يا آمين يا آمين استجب دعانا. لأنني المسلمة بنهج الإسلام أحب الإسلام بجاه محمد. يا آمين يا آمين يا آمين يا آمين يا آمين يا ناصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وهلاء أحزاننا وذهاب همنا وهمومنا. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم اغفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عما سواك. Ti yɛn zaŋ ti di hajiya ti yɛla n pa ti daadoo maa mini o paɣaba zaaha na n zo n ba na m bɔŋɔ n ba Alasan Idrisu o mini o paɣaba zaa ni o bihi zaa ban chaŋ chiyama na n zo n bi zaa na m bɔŋɔ ni bi kpɔŋ ti bi zaaha ni ban chaŋ chiyama na n zo n bi zaa na m bɔŋɔ na n chɛ bi kaya kpɔŋba ti bi ʒi maali yi bala biɛɣu kam zaa na n tumo alaafee na n tumo alaafee na n tumo alaafee ka bi sɔrɔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلوا على بنا في سبيل الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. لا لا تنقطع.